Pagi hari ini saya mau mengajak kita semua menaikkan syukur kita di hadapan Tuhan, sebab tidak pernah berkesudahan kasih setianya dalam hidup kita. Amin. Mari semua bangkit berdiri, kita berikan kemuliaan yang terbaik buat Tuhan Yesus. Haleluya, haleluya. Dari hari ke hari tiada pernah terlambat, berkat-Mu turun atas hidupku Tuhan. Mari semua bertepuk tangan buat Tuhan Yesus. Berkat-Mu turun atas hidupku. Dari hari ke hari tiada pernah bertunda. Kesetiaan-Mu Kau limpahkan bagiku. Nyatakan tak berkesudahan kasih setia-Mu Tuhan. Rahmat-Mu tak pernah habis dari hari-hariku. Tangan-Mu yang perkasa, besar kejayaan-Mu selalu menopang hidupku, selalu pegang erat tanganku. Amin. Haleluya. Mari satu suara nyatakan pujian itu.